Trei nuksu ta peal. Sinni tärlasti. Nüüd samad see staklis, et sinna nüüd läbi mingi ukse piida. Iga pool treenides sees. Treenides sees. See sama aken konks ja... Oi, mits on siin? Akna taga ei liiks. Blitz tuleb tuppa vist kohe. Jääge pide küll jääb. Kont OP vendna. Villu, mis sa lased? See vend on maa. Mul on ärevus häired. Ma vaatan, on uksa tagust. Eks see vanni taas. Akna taga. Laian siis endiselt. Ja siis peaks punases olema ka veel. Sul on pehme sein konksu. Jah. Vadaks? Vittu. Ma siin mööda. Troonis välja kellegi. Jup. Vigil tundub päris hängsa selle ju. Rongis võibolla. Punasest tuli, punasest pole. Rongis, rongis, rongis. Noh. Osta kuled vä? Osta, osta. Spotti siit, see ei lähe. Palju õnne sünnipäevaks võiski. Häkker.